Devo proteggere la natura E' stata da merda, via Coglione E' una mano di merda lo stesso Ok, adesso ti trovi contro un facehunter, guarda Eh, perché è una mano di merda lo stesso? Beh, è valutabile però, bisogna vedere Nice, aspetta, 5 è forte Ci piace Tutto dopo facciamo sfregio Hero power No, hero power no Cioè sì, lo faccio ma No Devo arrivare al turno 4 a scondare lo sciame Per poi imbaffarlo con Overwhelming Quella è una gatta che ormai è stata nerfata O ormai gli hanno dei wipe Per fare Savage non re e Power of the Shield Quella è del prete e non c'entra niente Savage, no Power of the wipe Easy Quante ne so questo gioco? Ah Ok Scusa Pazzito Completamente impazzito Trado e mi cura Per la natura Aia Ok, così facciamo coin a spella 5 Trudeau Quanto bisogna essere strozzi per mettere il cinghiale per tutorarlo con da più 3 più 3 Guarda che bisogna essere malato Bisogna essere pazzi Che stai fai? Bisogna essere matti Bisogna essere Qua la combo con i cinghiali Si Ma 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 E poi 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 Guardo fare le due porcate Io non guardo un cazzo Ma Tutto faccio Non me lo dire No Non me lo dire che l'hai fatto veramente Ma Ma E' impazzito Ma Ho portato in culo Ma ho vinto Forse Forse che ho vinto Ma che giocatori incontro Ma che sta roba Ma che pena Do cazzo Ma dove cazzo Ma c'è Biemmo sì Biemmo Abbiamo sì Non biemmo Ovvio che biemmo Biemmo sì Biemmo Ma stai scherzando Biemmo subito Beh gustate l'aggressività E ce la prendi in culo Al turno 6 Do tk Ma è mai succedo E giocare la bomba Con Keltos Questo mazzo Che so perché c'è sta Keltos Anche perché c'è stata Ancora spella Che da taunt E più difficoltà Purtroppo però La gloria durabbe poco Il tempo Dove beccato il lock Voglio rampare Voglio O voglio Dalla spell a 2 Non so Queste però Contro lock A meno che ne aggro E anche la Parata controllando Il fine Lo swarm De lucciole Ma contro Ma contro Contro Calacron È un casino C'è un sacco De cose Che mi fanno male Questa è fine Questa è veramente bella Comunque c'è Ho una ragione C'è da fare Anche questo Druido Sì Vado? Io vado Non c'è 5-5 C'è solo De forest io È da rifare La spell a 4 E la spell a 2 Vabbè Keltas viene nerfato Ma Keltas Non intacca Questo mazzo Che famo Amore mo? Potremmo giocare Il 2-4 Con la spell a 1 È l'unica Soluzione che ha Ma non ci gioca Attorno Spella a 3 Questo mi gioca È fine La spell a 3 Non so quanto Poi si fa in gioco A questa però Se gioca Dopo il pezzo Mi fa 5-5 Non so se ce l'hai in mano Però C'è deve avere 5-5 Un drago pure Fa calta se lo regalano Raga Su love the forest A me non mi piace Manco per il cazzo Boh Speriamo che c'è 5-5 È l'unica giocata Che ha senso È vero che Inlocka cose che mi counter Però non è che Le deve sempre tutte Entro il turno 5 Perché altrimenti Mi spacca il culo Ovviamente Eh insomma C'è una persona mature Io non posso fare Pratt potere Per trattare 5-5 Io devo rampare qua Ovvio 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 che ce l'ha Matematico Cazzo Ce l'hanno sempre Ce l'hanno sempre Io vado a gioco Il Galak on Login Ce l'ho mai Ste soluzioni Contro uno Che mi fa La spella 5 Al turno 3 Vorrei rampare Vabbè Scecciata E gli faccio un applauso Il fatto che mi ha pescato Un sacco di carte E potrebbe avere pure Quel cazzo di 2-4 Che fa Ok non c'è il 2-4 Ok Buono Meno male Meno male Meno male No Bacuri Ce l'ho in un altro Ah Pelicoflips Pelicoflips va bene Pelicoflips va bene Ok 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 Qui l'ho giocata Sarà quello che dava tanto Era veramente super nazza Era super forte L'ultimo che c'è Ma che c'è il 3-4 E con il 2-4 Più spell a 2 Da dove andremo in mano So 3 carte So Se no sto 5-8 Li dà il fastidio Della madonna Ossa dei caduti Cazzo Bello Finalmente Un turno Forte C'è il cazzo Oh Che piacevole sorpresa Ciao Ok Parà Splendid Scusate Toh gioia E ti puro questa Eeeh Ma poi io vedi che cazzo ti inventi La Trandit Eh Ma vi vedi Beh magari Si inventa qualcosa Zebris Non è tra queste cose inventate Dovrebbe prendere Goffrey Ma Goffrey Purtroppo In questo momento È nell'oblio Vedete Nella disperazione Nel buio più totale Quindi Boh Zebris Mas dispella Non risolve il cazzo Attenzione Buono Ha 275 Tanto Quello è un tanto Quello è un tanto Questo è pure un tanto Sono carte nostre Sky Io cano Sicario Bello a zero Qualcuno conti Tanti anni ciò C'è tanti Vado qui Nelito Vado qui Vado qui Vado qui Sono proprio contentissimo Di quella roba là Sempre in parto Sempre in cazzo di parto Sempre in part Go Comunque lo spell droid È dannatamente forte Mamma C'è un po' Irrit È gigantesco Sto mazzo Non lo gioco Perché davo un po' Annoia O perlomeno Mi annoia 9-1 C'è sto mazzo Regà è poteroso Probabilmente Nelto Se lo merita Ma anche più di uno C'ha delle carte Che non hanno proprio senso È proprio Ma anche Sicuramente Se posso È anche frustrante Sto mazzo Da trovarsi contro C'è la fortuna Funghiera Non c'ha senso È troppo forte Gli hanno dato la spell a 5 Che non ha senso In combo Le spell a 0 mana Effettivamente Era una combo Troppo forte Con la mercante E la spell a 4 che rampa Io non l'ho trovata Ma questa roba qua È gigantesca Cioè io ho vinto Senza la crescita eccessiva Questo mazzo Si merita un grosso Non so se tu Non conosci oppure no Ma gli spacca i culi Con il buratello bro C'ha le carte Fanno parte Di un giochino In cui lui crea delirio E arte Ehi Ciò che risolò Trix Réalizzo Réalizzo